планның пулына тікейіп тұрған төрт ханалы үй ұсынамыз айзер. Шифрланған. Әжейіп. 170 миллион сом қайтамыз, келесеміз, келін көрін сораң деген мәселе кетіп атырды. Гербиш завод 21-дің жолы. Да, бір екі этажлы домлардан өткеннен кейін шепке бұрыласыз. Ашадан кетірғанда мини-маркет, аптека, поликлиника. Мына бір жерде косметика сатады екен мінекей. Сондай жақсы орындардың бірі. Мини-маркет бар, PlayStation бар. Асфальттан ұзақ емес деп айтылады. Бірінші үй сіздің үй болады. Бұл үй емес, білесіздер. Бизнес ғимарат болғаннан кейін. Алты сотық болады. Тек өріліп, шалапала сывалып тұрды деп айтылады. Сартастан емес, фундаменті құйылған монолит бетон. Мына бір жерден қателеспесем, сіз машин гараж түсіресіз, я болмаса бастырма қыл қойсаңыз да болады. Сыртқы тарифі не ұсындай жақсы жағдайда тұрыпты. 170 миллион қайтамыз, келесеміз. 170 миллионды алып беріңіз деп атырған жоқ сізге. Үйдің кіріп келе берсі сондай болады. Турлап өтіп кеткеннен кейін тазалық буыны болады сондай. Мінекей. Үйдің ең тек арғы бөлімі мансартлы қылуға бағдарланған екен. Назыр мен түсінбей отырпам, өздеріңіз есінен жақсылап сұрап ала бересіздер. Біріншісі, бұл екіншісі. Мінекей. Кең холл болады бұл жерде. Мінекей. Кең холл, төбе мансартлы қылуы. Текше қай жерден қойлады деген сұрауды өзімде білмей тұрыппан әзір. Мейманханасы болады сондай өлшемде. Сондай. Ал бұл жерде болса және бір бөлімі, әмде бұл жақта және бір жатақханасы болады. Келешекте үйлі болу, үйлі жайлы болу керек адамларға жіберіп қоямыз. Бәхірден басылап жай саламан деп отырған достарымызға жіберіп қоямыз. Қазір сыбап, әйнек қапсын бастырып, жауып, әтрапын тазалап қойса болды. 16-16 ма? 91 кодыменен 303-16-16 номеріне байланысып, Гербиш завод 21-дің жолындағы ұсы бір үйді сатып алу мүмкіндігін көрсетеді. Көше кең, әжейіп үйлер, мінекей қоныстар бар, толысқан жақсы жерлер есептеледі. Бізден ұзақтаспай күтілмегенде сондай арзан қолайлысынан сатып аламыз. Кейінгісінде көріскенше сау саламат болыңыздар.